Lisa Jones dwi a dwi'n arweinydd Cylch Meithrin Sarnau a Llandderfel. Mae gen ni 19 o plant a dyn ni'n cael lot fawr o hwyl yn yr awyr agored. Dyn ni yn gwneud pob peth dyn ni'n gallu yn yr awyr agored efo'r addysg. Dyn ni allan pob dydd trwy'r dydd. Dyn ni'n dod o plant i rhywle fel hyn, y lleoliad bach yma, lle dyn ni'n gallu gwneud lot o gweithgareddau sy'n cynnwys gwaith corfforol, ymarfer corff, maen nhw'n symud y corff. Sgiliau modur man a sgiliau modur mawr. Maen nhw'n gallu codi brigau, peintio efo brigau, peintio efo dail, trafod y tymhorau, trafod y lliwiau a'r synau. Maen nhw'n lot o profiadau dyn ni'n gallu dysgu yn yr adolti allan. Maen nhw'n cyrsiau ar gael os ydych chi angen ar hyn y bryd, maen nhw'n lot ar-lein. So mae'r cyfleoedd yna os ydych chi eisiau dysgu pethau newydd. Yn wedig os ti allan bob dydd, ti angen gymaint o syniadau. Mae o mor bwysig i plant bod allan dyddiau yma, ynda. Wrth gwrs, iechyd meddwl yn bwysig i'r plant, ymarfer corff, bod nhw'n symud, bod nhw'n cael y profiadau arbennig yma o bod allan. Mae bod ti allan yn wych o rhan dealltwriaeth natur ar y byd o'n cwmpas ni. Mae'n bwysig bod nhw'n gweld sut mae pethau'n tyfu a sut mae bwyd yn tyfu. Dyn ni wedi bod yn tyfu tatws, dyn ni wedi tyfu blodau. A mae gennym ni ieir o gwmpas, mae gennym ni twrcis, mae'n braf i nhw cael bod yn rhan o'r byd natur. Dydy'r tywydd ddim yn effeithio arnyn ni o gwbl. Mae'n pwysig iawn, da ni'n gwybod wan erbyn hyn bod y staff angen wellies a waterproofs pob dydd. Mae'r plant eisiau mynd allan yn pob tywydd, glaw, eira, gwynt, hael, da ni yna. Ar gyfer y plant tu allan, mae gennym ni'r high-vis, mae gennym ni'r waterproofs, mae gennym ni wellies bar, a mae gennym ni cylchoedd lle maen nhw'n gafel pryd ni'n mynd am dro. Ac wedyn mae'r plant, mae'r rhai yn dod o waterproofs eu hunain. Mae rhai, wel, rhan mwyaf yn dod o dillad sbar pob dydd a slipars at pryd ni'n mynd nôl mewn. Mae'r plant mor hapus yn yr ardal tu allan. Maen nhw'n chwerthin, maen nhw just mor bywiog ac ti'n gweld yn ei wynebau nhw, maen nhw'n mwynhau. Dwi yn gorfod ymddiheirio weithiau i rhieni pryd mae plant yn dod adre efo bag mawr o dillad budr, ond mae'r rhieni yn deall yn iawn, mae'r plant wedi cael hwyl. Dwi'n rhannu lluniau a fideos ddyddiol efo rhieni nhw gael weld be mae'r plant wedi bod yn wneud a pam dyn ni'n wneud o. So maen nhw'n gret